Oi, teiega siin. Esimene hommik Bakuus. Ilm on ilus. Tuulte linnana Bakuut tuntakse ja tuuline siin tõepoolest on. Jõudsime eile õnnelikult kohale. Piiri peal väike segadus oli, aga tõesti väike tegelikult läks suhteliselt hõlpsalt. Pidi näitama mingit viite erinevad paperid. Läks aega ja nad põid meid ootama, aga oleme sees. Eestlased tegelikult ei peaks praegu üldse Bakuusi sisse saama, aga meile saime, kuna me saime Aserbaidžaani jalgpalliliidult kutse. Seda paar minutit uuriti, paar inimest tõmmati vahe järjekorras meist ette, aga suhteliselt kiirelt saime tegelikult üle piiri. Ja nüüd siis lähme linna avastama, aga teie vaadake veel, kuidas meil see lennureis üle mitme maa ja mere läks. Paraku ei ole Bakuusse just eriti lihtne reisida. Linna pääsemiseks oli vaja viisat ning kohaliku jalgpalliliidu kutset, millega läks ladusalt. Samuti pidi maksimaalselt 48 tundi enne maandumist olema tehtud negatiivne koroonatest. Meie lend maandus Bakuus kell 23 õhtul ja eelmise päeva hommikul kell 10 läksingi rõõmsalt testile. Kui Jaana ja Brit said tulemused vastavalt 8 ja 12 tunniga, siis mulle lubati seda minimaalselt 24 tunniga. Oli probleem. Suur pahendus. Korona testi võtab tänava pärast rohkem aega. Vastus siis eriti vastuse saamine. Praegu see suve lennuki peale ei jõua. Vaja oli kärmet lahendust ja nii hakkasin otsima varianti, et mitte maksta seal samas kiirtesti eest 50 eurot. On palju infot. Mis Tallinnast minema saamise kohta ei olegi infot? Välja on lennujaama. Kas te elan teise päeva? Jah. See on sellega ka nad teevad testi esmaspäeva, kolmapäeva, neljapäeva, reede, laupäeva, pühapäeva, teisipäeva, et ei viitsi. Üsna kiirelt sai selgeks, et ei ole muud võimalust, kui lasta samas kohas endale uuesti pulk ninna. Esialgu kiirtest. Kiirtestiga proovin saada Riigat, võibolla ka Kiievisse. Selleks ajaks võiks õige testi vastus olla. Sain 49 euroga selle kiirtesti tehtud kahjuks. Lisaks sellele, et esimene test maksis ka. Esimene test maksis ka, jah, aga see esimene test oli arvestatud kulu, need 49 eurot ei olnud arvestatud kulu. On 30. juuni väga vara hommik, kell 8.55, et minu koroonatesti vastust ei ole endiselt teada. Mängisime Jaanaga lauatennist, alistusin 0-3. Muideks Tallinna lennujaamas saab taas vaadjalut, on kirjutatud siia, millest järeldan, et vahepeal ei saanud Tallinna lennujaamas vaadjalut. Alustame lendamist Tallinnast. 9.35 väljub meie lennuk Tallinnast. Maandume Riias, väljume Riiast, maandume Kiievis. Õhtul kell 11 jõuame Bakuusse. Need piletid olid ainsad, mis olid enam vähem taskukohase hinnaga. Teised võimalused Bakuusse reisid olid üle 24 tunni pikad ja mitte ilmtingimata odavamad. Ära lollite. See on tõsine asi. Läti sisenemiseks oli vaja enne lendu täita COVID pass ja näidata, et oled andnud negatiivse proovi. Tehtud. Jah, mis te kaht muutus? Minul ka, mis sul muutus? Mul on 5 F. Ma olen 5 F. Olin 3 F varem. Mis ta selle kindlustuse kohta küsis? Et Kiievisse minnes juba, jah. Nii, peame. Meil on, ma loodan. Meil on. Kas sa Venemaa teda teeks olnud siin? Jah. See, mida meil vaja on. Jah. Kasken 4 tundi sai 20 minutit tagasi mööda. Ma olen Lätis. Ja ma ei tea, kas ma olen negatiivne. Laura Igavnetsene, olen tegemist Magnus Kirdi tõrgusse praegu. Negatiivne. Juhu! Yes, I am looking for a printer now. Siin ei ole. Ühtlasi oli vaja Ukrainasse minekuks eraldi kindlustust, mille müüs meile lennufirma koos piletiga. Ja muidugi ka vana head negatiivsed koroonatestid. Ukraina, Kiiev, aga test, mis mul on negatiivne, mul kahjuks ei ole veel seda printituna. Ja Bakuus vist ei tunta endiselt interneti, on vaja printituna kindlasti, et mul tõestaksin, et ma olen koroonast free. Lähme nüüd otsime printerit. Hi. Is it possible to print out the papers here? Print my COVID document. COVID. Where is it possible to print? Okay. No. Null problem. Ei printi. Ausalt öeldes mul ei ole ideid praegu. Ja
ära nüüd olulisi asju peale jätta. Ei jäta. Aga point on see, et ma olen negatiivne ja rikkad inimesed ikka aitavad välja airport lounge või midagi sellist. Infoletist ei saa lihtsad inimesed, aga privilegeeritud inimesed saavad. Britt-Maria Taela sildiga tuldi meile lennujaama vastu. Tagasihoidlik taksojuht, kes ei rääkinud ei vene ega inglise keelt, nii et tõepoolest Aserbaidžaanis on inimesi, kellest mina räägin vene keelt paremini. See taksojuht oli üks nendest ja mina ei räägi tegelikult väga hästi vene keelt. Kuus on inimesed väga uhked oma riigi lippu üle. Ma arvan, et ma olen näinud siin umbes mingi kümmete hoonet, suurt hoonet, kuhu on lihtsalt väga-väga suur Aserbaidžaani lipp tõmmatud seina peale. Mida veel märkimisväärselt juhtunud on? Siin on väga palju selliseid uhkeid maju, ma arvan, millest, mis Tallinnas oleks vaatamisväärsused, aga taksajuht proovis meil ikkagi riiki tutvustada ja linna tutvustada. Siis osadest majadest ta ei teinud väljagi. Tallinnas oleks, ma arvan, top 10 vaatamisväärsused linnas. Ja näitas meile Olympiastaadionit, näitas meile Trump Towerit, mida hakati 2008 aasta ehitama, 2021 aastaks valmis ei ole saadud. Trump on oma rahad tagant ära toonud. Täna hommikul oli vahva sõik, kus Jaana läks kohvile järele. Voldi kuller tõi selle siis meie maja ette. Samal ajal kohvi tops üle andes põgenes ka politsei eest. Vist läks kõik hästi mõlemal osapoolele. Meie saime kohvi ja kuller sai minema.